Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie widział, ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was. Kto ma przykazania moje i je zachowuje, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Oto słowo Pańskie. Będzie pochwalony Jezus Chrystus w tym pięknym wiosennym czasie, w czasie miesiąca maja, kiedy to wszystko się rodzi, dojrzewa, kwitnie. Witam Was podczas kolejnej naszej katechezy. Inspiruje mnie ostatnio pewien tekst, który święty Franciszek z Asyżu otrzymał od Jezusa w czasie jednego z swoich objawień, dotyczący Jego nawrócenia. Zapytał bowiem Franciszek wcześniej w modlitwie, co to znaczy się nawrócić. Jezus mu odpowiedział, że jak się nawrócisz, to to, co słodkie, będzie gorzkie, a to, co gorzkie, będzie słodkie. I najczęściej jest tak, mówi Pan Jezus, że po nawróceniu zawsze jest gorzko. Myślę, że ci, którzy mnie teraz kochają, są nawróceni. Doświadczamy różnego rodzaju nawróceń. Papież Franciszek mówi o nawróceniu pastoralnym, mówi się o nawróceniu fundamentalnym, to dla nauki fundamentalną. A my jakie mamy nawrócenie? Jakie przeżywamy nawrócenie? Najważniejsze jest to, abyśmy zrozumieli to, o czym mówił kiedyś papież Benedykt, jeszcze jako teolog kardynał Ratzinger, że spotykamy się nie z doktryną, nie z przykazaniami, ale z osobą. Jezus jest osobą. Więc nawrócenie, które przeżywamy, ma się odnosić do Jezusa, który jest osobą, nie jest ideą. Czasami nawet niektórzy biskupi, my księża mówimy idea Jezusa. Otóż jest jakaś idea, ale generalnie Jezus jest osobą. Zatem jeśli jesteśmy w kontakcie z Nim, to jak patrzymy na dzisiejszą Ewangelię, widzimy ogromną miłość, którą Pan wyraża wobec nas. Szykuje się, a w zasadzie wstępuje do nieba. Niebawem będziemy celebrować Pięćdziesiątnicę i mówi tak: nie zostawię was sierotami. Czyli jest bardzo czuły, bardzo delikatny, bardzo tkliwy wręcz. Nie zostawię was sierotami. Myślę, że często ten wątek, bardzo ważny wątek, ważna przestrzeń obecności Jezusa w naszym życiu jest pomijana, a chodzi o obecność czułą. To pięknie też napisał papież Franciszek w liście o świętym Józefie. Ojciec czuły, czuły ojciec. Jeśli święty Józef był czułym ojcem, jest czułym ojcem, to jakim ojcem jest Bóg? Jest czułym ojcem. Kiedyś zaskoczyła mnie moja siostra, być może będzie mnie słucha, lecz sam mnie posłuchuje, kiedy była jeszcze młodą mamą i była w stanie błogosławionym, mnie nosiła pod swoim sercem pierwszą swoją córkę, odtwarzała jej często Mozarta, Chopina, czyli klasykę muzyki poważnej. Pytałem jej, co robisz? Ona mówi, no to jest bardzo istotne, żeby moje dziecko od samego początku, kiedy tylko czuje, kiedy tylko postrzega coś na swój sposób, mogło się kształtować właściwie. I potem napisałam mi jeszcze raz, kiedy się dzieci już urodziły. Dzisiaj to są już duże dziewczęta, studentki, ale co je przytula, jak czuły ojciec. Jeśli więc dzisiaj Bóg nas do czegoś inspiruje w tej Ewangelii, nie tylko do tego, żebyśmy się modlili o Ducha Świętego, bo na to przyjdzie czas za 2 tygodnie, załóżmy. Ale inspiruje nas do tego, abyśmy byli
Jego przedłużenie Jego rąk, Jego serca i Jego czułości. Zwłaszcza w świecie, który jest nieczuli na innego człowieka. Żyjemy często w samotności. Ta cała definicja singla pokazuje nam, że człowiek chce być zupełnie sam, czyli chce być zupełnie samotny, żyć tylko dla siebie, myśleć tylko o sobie i tak dalej, i tak dalej. A Pan mówi, Jezus mówi, kiedy wstępuje do nieba, nie zostawię was sierotami. Będziecie moimi. Poślę wam oczywiście Ducha Pocieszyciela, Parakleita. Przytulanie, dawanie dobrych słów. Są osoby, które często mówią, nie potrafię nikogo pochwalić. Ja też taki czasami jestem. Każdy z nas ma w sobie czasami blokadę. Ale wydaje się dzisiaj również w kontekście Bożego działania, czasami warto nawet przechwalić. Nawet jak się robi to zbyt na wyrost, ktoś może do końca o tym nie zasługuje, warto powiedzieć więcej dobrego słowa. Czy widzieliście to w życiu, a widzieliście nie raz, kiedy człowiek, który czuje się nagle kochany, zmienia się mgliny oka. Zmienia się po prostu na żywo, na oczach. To czasami widać dziewczęta czy chłopcy, kiedy się razem spotykają, czy się zakochują sobie, to inny zupełnie człowiek, nie? Jak tak samo jest w małżeństwach, czy w innych przestrzeniach życiowych. Ktoś bardzo kochany zmienia się całkowicie. Oczywiście miłość Boża zmienia, ale Bóg prosi nas, abyśmy posługiwali się konkretnymi gestami, elementami i słowami. Kocham Cię, nie zostawię Cię sierotą, zawsze będę z Tobą. Zawsze chcę Ci pomóc, pomagać, chcę Cię prowadzić, chcę Cię czule przytulać, zwłaszcza wtedy, kiedy potrzebujesz pomocy. I jeśli kończąc już dopowiem, mówimy o komunii serc. Ja czasami żartuję nawet z założycielami, że to jest towar tak mało dostępny, że nawet niewidoczny często. W zespołach różnie to bywa. Ale jeśli mówimy o komunii serc, że chcemy budować komunię serc, to zacznijmy od tych prostych gestów. Nie zacznijmy od gestów mojego sąsiada czy mojego współbrata ze wspólnoty, ale od moich gestów. Chopin, pourquoi pas mauvais Francuzi? Czy Chopin był połowie Francuzem. Wraz, a może Dworzak, w którego pokoju mieszkam za każdym razem, kiedy jestem w pracy. A może przytulenie, może dobre słowo, bo Bóg nas do tego dzisiaj zachęca. Odwagi zatem, budujmy nową społeczność. Z ludzi samotnych, singli, czyńmy wspólnotę. Nie chodźmy nigdy sami, przechwalajmy innych. Warto przepracować, aby kogoś obdarzyć miłością. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.